Nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, zoo sab kws muaj lub caij nyoog rov los ntsib peb cov nam cov txiv cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum lub ntuj huab cua ntawm no. Vam hab cov sab tas mej txhua leej txhua tus yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, es kuv vam has tas mej yuav qee caij qee nyoog koom kuv rau dlaim video ntawm no thaum pib mus rau thaum xaus hab. Lub hom phaj hnub no yog kuv yuav lug tham txug zaaj kws muaj lub ntsab lug has tas Puv Ntxawm yeej yog ua dlaab ntxwg nyoog tes num tag rau qhov nws tus thawj tub rog sawv lug ntaus rog lawm. Yog mej leej twg xaav paub zaaj nuav lub ntsab lug nuav tas yog vim le caag kuv xaj tis lub npe le nuav, thov noog zaaj nuav thaum pib moog ua txug rau thaum xaus na. Xws le hnub tim 14 lub xyaa hli 2026 kws dhau lug ntawd, kuv tau tso ib dlaim video has txug Puv Ntxawm tus hluas nraug kws yog Nuj Loob txiv. No mas qhov kuv tso le ntawd vim tas ntuj sij hawm ntawd ces muaj cov ntseeg Puv Ntxawm kws nyob rua teb chaws Los Tsuas xws li tus kwv tij Tub Npis ntawd nws thim rov qaab lug ntseeg Vaajtswv lawm, nws tsis ntseeg Puv Ntxawm lawm. Hab tsis taag le ntawd muaj ib tug kwv tij hab kws yog Nom Thej ib tug kwv tij, nws kuj thim rov qaab lug ntseeg Vaajtswv hab tsis ntseeg Puv Ntxawm lawm. Ces yog le no tau thim ob yim le nuav no ces vim tas muaj teeb meem ntawm paab pawg ntseeg Puv Ntxawm, ces puab muaj ib co teeb meem kws Puv Ntxawm tau lug moog kuas Nom Thej puab lug moog txeeb aav nyob rua teb chaws Nplog le ub le nuav na. Ces yog le ntawd, thaum sib txeeb aav le ub le nuav tsis sib hum no ces txhaj le ua rua ob yim ntawd tsiv tawm ntawm paab ntseeg Puv Ntxawm lawm. Ces thaum ob tug tsiv tawm ntawm paab ntseeg Puv Ntxawm lawm no ces yawm Ntxoov Pos kws yog Puv Ntxawm tus thawj tub rog no na yom, yog yug muab has ces has tau tas yog Puv Ntxawm tus hluas nraug no mas, nws yog ib tug kws tsis nrug Puv Ntxawm puab nyob, nws kuj tsis tau lug ntseeg Puv Ntxawm kag hab no, tab sis nws tseem teev dlaab qhuas tod. Tab sis nws ho hawv has tas nws yuav xa 5000 dollar lug moog rua teb chaws Nplog es nrlav tuab neeg ua phem rua tus Tub Npis no no na. Mas lu lug tas ua phem no mas peb tsis paub has tas nws yuav nrlav nom tswv muab Tub Npis ntes kaw os lossis yuav nrlav tuab neeg muab Tub Npis tua pov tseg os no mas qhov no peb tsis paub yom, tab sis tas yuav xa 5000 dollar lug muab Tub Npis xyuas hauj lwm na. Ces tsis paub has tas qhov nws has le hov yog ua li caag le na. Ces puab txhaj le muaj cov xuv xwm qha tuaj rau peb has tas, Ntxoov Pos yog ib tug kws yuav ua phem le hov rua cov kws nyob teb chaws Los Tsuas es puab thim ntawm paab ntseeg Puv Ntxawm rov qaab moog ntseeg Vaajtswv lawm no na. Thaum ntawd peb mam rov qaab lug tshawb na, peb mam tshawb tau tas, Ntxoov Pos yog Puv Ntxawm Vwj tug hluas nraug na yom. Ntxoov Pos yog Puv Ntxawm Vwj tug nug npawg kws thaum ub es nqaa tej ua nqaj npua teb, nqaa tej ua nqaj mos lwj tuaj rau Puv Ntxawm puab noj es noj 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 ib ntus tes Puv Ntxawm plaab ca le luj lawm no, ca le yug Nuj Loob lawm no na. Ces peb suav dlawg mam paub tas, Ntxoov Pos tog, Ntxoov Pos tseem teev dlaab qhuas es Puv Ntxawm puab ntseeg puab ib txuj nam kev ntseeg zoo le hov. Ua caag nyob nyob es Ntxoov Pos ca le tuaj ib caag has tas Ntxoov Pos yuav xa 5000 dollar lug moog ua phem rua tug kwv tij hu ua Tub Npis no nyob rua teb chaws Nplog no na. Ces mam le noog tau tas, yog nws yog Puv Ntxawm tug hluas nraug ces nws txhaj le mob sab tag npaum ces txhaj le yuav xa 5000 dollar lug moog ua phem rua tug kwv tij hu ua Tub Npis no nyob rua teb chaws Los Tsuas kws thim ntawm paab ntseeg Puv Ntxawm lawm no mas yom. Ces peb mam tshawb tau tas tug nuav yog Puv Ntxawm tug hluas nraug no na. Ces thaum kuv lug moog tso kuv dlaim video tawm rau hnub tim 14 lub xyaa hli 2026 kws dhau lug no na, ces kuv muab tso kuv dlaim video has txug me ntsis ntawm qhov hov. Ces txhaj le muaj ib tug ntseeg Puv Ntxawm kws lub npe hu ua Mog Tsaab los yog le caag no na, txhaj le sau ib tsaab ntawv tuaj has tas, mej tsis paub xwb, tsis yog le ntawd, Ntxoov Pos tsis yog le mej xaav. Ntxoov Pos mas yog ib tug thawj tub rog ntawm Puv Ntxawm no yom, lossis yog Puv Ntxawm ib tug thawj tub rog. Es tom ntej nuav mas Ntxoov Pos yuav lug ua tsov ua rog coj cov Moob lug ntaus Moob cov yeeb ncuab no na yom. Ntxoov Pos yog ib tug thawj tub rog ntawm Puv Ntxawm no na. Es yog pav txug Ntxoov Pos lub neej, Ntxoov Pos tug kheej mas ub ntshai peb yuav ntshai, peb tsis paub nws xwb, yog pav txug nws rua peb mas peb yuav ntshai na. Ces peb mam li tas, ua li ntawd sim saib saib Ntxoov Pos ua dlaab tsi, Ntxoov Pos yog Puv Ntxawm tug hluas nraug hab tseem yog Puv Ntxawm tug thawj tub rog kws Puv Ntxawm yuav siv rua tom ntej no saib yog ua dlaab tsi no na. Ces yog li ntawd ces nub nua peb pum tau has tas Ntxoov Pos kws yog Puv Ntxawm tug hluas nraug ntawd nws lug ua nws teg num lawm. Es nws teg num yog ua dlaab tsi no na? Nws teg num yog ua dlaab tsi no na? Ces nyob li tam sim nuav peb pum has tas cov ntseeg kev cai dlaab qhuas puab tsis txaus sab rua tej kws peb lug thaam le no na yom. Peb thaam xws li peb thaam has tas tej yam tsis zoo ntawm Hmoob lub neej, Hmoob tej kev dlaab kev qhua, Hmoob yuav tau khu, Hmoob yuav tau hloov tej yam kws tsis tsim nyog ua kom txhob ua no. Nuav yog peb has rau seem zoo xwb, peb has rau seem zoo kom Hmoob txawj khu, Hmoob txawj hloov xwb. Tab sis cov tsis ntseeg Vaajtswv mas puab mob mob sab le. Ces qhov kws kuv to taub tas puab mob mob sab mas vim tas tug ntsuj plig kws nyob hauv puab hab tug ntsuj plig kws nyob tom puj ntxawm mas nwg yog koom ua ke, nwg koom sa thooj sa koom ntsws ua ke no. Ces vim le caag peb tau ua tswv ua rog nrug puj ntxawm puab tod na, ces tom puj ntxawm puab lub teb chaws ces tawg taag le os. Rau qhov peb ua tswv ua rog nrug rau tom puj ntxawm lub teb chaws na, ces ua le caag Vaajtswv txuj lug, Vaajtswv cov lug ua rua puj ntxawm puab lub teb chaws tawg taag le lawm. Ces tsam no dlaab ntxwg nyoog txhaj le seem hlo tuaj tom cov tsis ntseeg Vaajtswv nuav, tshoov puab lub sab tom no ces puab txhaj kub, puab txhaj ntaiv, puab txhaj npau taag npaum no yog. Thaam tej lu lug yau yau xwb na, thaam tej lu lug miv miv quav xwb na, los mob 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 puab kws puab mas nti tsis taug le lawm no na, puab npau tshaaj plawg le lawm no na. Ib yaam li yaav thaam lug kuv tham tham na yog, tej nyuag qhov kev cai dlaab qhua miv miv quav es kuv noog tas es qhov no peb Moob ua le nuav es yog le caag, es peb Moob xaav le caag peb ho ua le nuav, lub ntsab lug yog dlaab tsi. Noog le nuav xwb ces puab yuav tuag yuav tuag yuav tuag le lawm no na. Noog le nuav ces puab tsis taug tsis taug tsis taug le lawm, mob tshaaj plawg le lawm no na. Ces thaum zoo le nuav ces ua le has tom puj ntxawm puab tsis muaj zug na yom. Tom puj ntxawm puab mas puab txawm yuav naj nub le nuav puab yeej tseem tsis tau tsis hab, puab tseem has video qhov me ntsis qhov me ntsis qhov me ntsis hab. Tab sis lub tuam ceeb nroog ces pawv tag, tawg tag, ces tshuav tej qhov miv miv quav khuab tom tej tseem tsis tau tu sav xwb. Ces cov ntawd tseem has has lug tuaj, tab sis tsis muaj sij hawm mus nrug puab tham ces tsis tham lawm. Tab sis lub plawv nroog tawg tag ces tsam no ua caag, puj ntxawm tus thawj tub rog tawm tuaj lawm. Puj ntxawm tus thawj tub rog kws paab ntseeg puj ntxawm ntawd sau ntawv rau kuv es has tas nwg yog ib tug thawj tub rog ntawm puj ntxawm, nwg yuav lug ntaus rog ua tswv ua rog rua puab cov yeeb ncuab, Moob cov yeeb ncuab no na yom. Ces peb saib tas nwg yuav lug ua tswv ua rog le caag no. Ces thaum peb lug tham txug cov kev cai dlaab qhua tom nuav lauj ces puj ntxawm tus thawj tub rog ntawd txhaj le sawv lug tsim tsaa ib lub koom haum lug tiv thaiv dlaab no na. Ces thaum tsaa kag lub koom haum tiv thaiv dlaab no no ces peb pum kag tas o, puj ntxawm yeej yog ua dlaab ntxwg nyoog tej num tag tag le, rau qhov tas tus nam hov na es yog puj ntxawm tus thawj tub rog na es lug tsaa lub koom haum, es yog tsaa lub koom haum tiv thaiv dlaab no. Ces nwg tsis yog tsaa lub koom haum tiv thaiv kev ntseeg no, nwg tsaa lub koom haum tiv thaiv dlaab no. Ces lub koom haum tiv thaiv dlaab, tiv thaiv le caag, tiv thaiv dlaab qhua mas ces peb tub tsis nam thuam, tub tsis nam tau has le caag, yog yuav muab peb cov lug kws has txug kev cai dlaab qhua, muab cov lug kws cov tsis ntseeg Vaajtswv na, es thuam peb cov ntseeg Vaajtswv na, coj lug sib piv mas peb cov mas nyuam qhuav nyaav 1 ntawm percent xwb, ho puab cov mas nyaav ntawm 100 percent. Rau qhov peb tsis tsawm puab hauv dlev le ne, ho puab mas loj xov tsawm le, ua le kws has peb tug xwb Txawj Teev ntawd na, nws yeej tsis nrug puab caav ib lus, nws yeej tsis has dlaab tsi le, tab sis puab muab nws hu ua txiv dlev Txawj Teev le ua le nuav xwb na. Luag yog ib tug dov tawm muaj suab nrov npe, es saib pej xeem txug txheeb txheeb tug na, txheeb txheeb tug pej xeem na, es luag qhuab qha thoob ntuj thoob teb, qhov twg tub paub luag na, es yus ho muab luag hu ua txiv dlev xwb no, yus ho zoo dlaab tsi? Ces thaum zoo le nuav no ces ua caag peb pum tau has tas peb cov lug mas nyaav tsis npaum le cov kws coj qub kev cai tuaj tshev peb cov lug yom. Ces cov tsis ntseeg Vaajtswv ntawd mas puab kub heev le lawm, puab cov lug mas has tau phem tshaaj, has tau mob tshaaj, naj nub tsawm peb cov ntseeg mas tsawm lub tshawj tsoob npua lub tshawj phem le ub le nuav, mas tsawm tub tsis txuag sav kag le. Tab sis has cav tas tuaj tsim ib lub koom haum coj lug tiv thaiv dlaab hab. Ces nub nuav peb paub tseeb has tas lub hauv paug ntawm lub koom haum ntawd yog puj ntxawm tug ceg no na. Rau qhov puj ntxawm yeej tas puj ntxawm tug hov mas yog puj ntxawm tug ceg no, mas tug ceg hov mas yog puj ntxawm tus thawj tub rog. Tus thawj tub rog hov mas yuav sawv lug moog ntaus puj ntxawm cov yeeb ncuab, yuav lug moog ntaus Moob tug yeeb ncuab no los mas yom. Es nub nuav peb mam paub tas ua Moob tug yeeb ncuab leej twg ne? Suav dlawg xaav tas Moob tug yeeb ncuab mas yog Suav, yog Nyab Laj, yog Nplog, yog lwm haiv neeg kws tau muab Moob tsuj rua lub nplaj teb hov ntawm nuav es Moob tsis muaj teb tsis muaj chaw. Raws li Pus Ntxawm has mas zoo nkaus yog li hov. Tab sis ua caag hnub no Pus Ntxawm tus thawj tub rog tuaj tsaa koom haum na has, tsis yog tsaa koom haum yuav lug ntaus Moob cov yeeb ncuab ho txawm ca le lug tsaa koom haum lug moog ua teeb meem rau cov ntseeg no na. Ces mam to taub tas Pus Ntxawm cov yeeb ncuab tsis yog lwm haiv neeg, tab sis Pus Ntxawm cov yeeb ncuab mas yog cov ntseeg xwb. Yog li ntawd tus kws ua yeeb ncuab rua Tswv Yexus yog leej twg? Tus kws ua yeeb ncuab rua Tswv Yexus yog dlaab Ntxwg Nyoog xwb. Vaajtswv txuj lug yeej has tas tus kws ua yeeb ncuab rua Tswv Yexus tus ntawd tub lug lawm. Tus ntawd tub lug lawm. Vim li nuav txug caij kws, yuav txug caij kws dlaab Ntxwg Nyoog yuav xaus nwg lub neej, yuav poob rua tom ntuj txag teb tsaus, ntuj hluav tawg kub nyab lawm. Yog dlaab Ntxwg Nyoog tsi siv zug ua nwg tes num tag, tsi siv zug dlaag tuab neeg tag, tsi siv zug ntxag suav dlawg tag, tsi siv zug dlha paaj pawg tag tag, tes yuav coj tsi tau coob leej rug dlaab moog ces dlaab txhaj le siv zug tag npaum. Yuav tsaa koom haum los tsaa koom haum le, yuav ua dlaab tsi los ua le, yuav ntaus neeg los ntaus le, yuav tua neeg los tua le, puas tsaav puas yaam le na. Ces nuav yog teg num lug ntawm tus ntsuj plig phem, tus ntsuj plig tuaj kub, es txhaj le ua cov num kub kub le no. Ces peb pum tau has tas Pus Ntxawm cov yeeb ncuab, kws Pus Ntxawm has tas Pus Ntxawm yuav coj Moob lug kaav lub teb chaws Nplog, es yuav lug ua vaaj ntxwv kaav txhua haiv neeg huv lub qaab ntuj no 1000 xyoo, es Ntxoov Pos yog tus thawj tub rog ntag. Ua caag tsis yog le hov, ho caag hnub no Ntxoov Pos lug ua thawj tub rog na has, lug tsaa koom haum tawm tsaam cov ntseeg CMA xwb. Ces hnub no Ntxoov Pos tsaa tau lub koom haum lug ua rog nrug cov ntseeg lawm no na. Ces Ntxoov Pos tawm tuaj has thawj dlaim video ntawm Kaab Pus toj sab, es muaj tuab neeg xa xa tuaj rau kuv saib. Chiv thawj kuv saib saib kuv tas, nam txiv neej no yuav luag paub li yog leej twg ne? Saib saib ib plag na, o, yog nam Ntxoov Pos, yog Pus Ntxawm nam hluas nraug xwb no yog. Ces mam paub tas, o, Ntxoov Pos yog Pus Ntxawm nam hluas nraug xwb. Ces yog li hov ces Pus Ntxawm has tas Ntxoov Pos yog Pus Ntxawm tus thawj tub rog no ces yog lauj. Nwg tuaj tsaa koom haum lawm mas thiaj yeej yog lauj. Saib kag nwg thaam pem na, thaam ib plag no ces, o, nwg cov ntsab lug huv nwg cov kev thaam pem ces txhaj paub meej tas, o, li hov ces yog dlaab Ntxwg Nyoog tsoov nwg sab es nwg ua tag no na yog. Kuv yuav thaam cov ntsab lug kws nwg thaam na. Nyob li yawm Ntxoov Pos kws lug tsaa lub koom haum Pus Ntxawm tus thawj tub rog no na mas nwg has tas, qhov ib mas nwg tawm tsaam nyob rau zag nuav tsim tsaa lub koom haum no mas yog tsim tsaa lub koom haum lug moog tawm tsaam cov ntseeg CMA no yog. Rua qhov has tas cov thawj txawj teev Vaaj los yog nyob rau huv koom haum CMA, kuv los yog nyob rau huv koom haum CMA, Xaiv Cia Lis los nyob rau huv koom haum CMA. Tsis taag li ntawd los Vaam Meej Vaaj, yog peb cov Moob Nyab Laj kws tsiv moog nyob rau teb chaws Amelikas na, los yeej yog nyob rau huv koom haum CMA hab. Hab nwg tseem has ib lus ntxiv has tas Npawv hab tug na Lauj Pheej Tsim los yog dlaab quas tsi nyob rau teb chaws Australia na, ob tug has tas tus Npees Vaaj los yog Npis Vaaj ntawd na, nyob rua CMA hab no. Ces yog nuav mas lub hauv paug kws nwg tsi nyam hlo le mas yog tsi nyam Xwb Txawj Teev hab tsi nyam Xaiv Cia Lis hab tsi nyam kuv na. Mas peb nyob rua koom haum CMA no mas yog le nuav mas yuav tawm tsaam koom haum CMA na. Ces ua le caag, nwg has tas yuav foob koom haum CMA moog rua nom tswv Amelikas no na yog. Es nwg muab sij hawm ib lub hlis rua koom haum CMA lug moog teb nwg, hab lug moog keb has tas koom haum CMA yuav tswj koom haum CMA cov ntseeg hab los tsi tswj, hab lug teb rua nwg seb koom haum CMA txuj cai yog le caag. Es kuas lug teb rua nwg, yog tsi teb rua nwg ces dhau ib lub hli hov ces nwg yuav foob koom haum CMA moog rua tom hauv paug luj kws tom Amelikas, yuav foob moog rua tom nom tswv Amelikas, ces nom tswv Amelikas yuav ua nom rua koom haum CMA no yog. Ho sab ntuj Asia tim nuav los yog koom haum CMA yog tug kws tuaj qha sab tim nuav. Mas yog le nuav mas nwg yuav ua dlej num nrug rua nom tswv Thaib, hab yuav ua dlej num nrug rua nom tswv Nplog, yuav ua dlej num nrug rua nom tswv Nyab Laj, mas yuav tshawb cov neeg kws nyob rua koom haum CMA nuav hab, yuav ua dlej ua num rua huv nuav. Mej saib nwg cov num yog lug ua le nuav. Ces qhov ntxiv ces nwg has tas, nwg lam has tas koom haum CMA mas yog ua teb ua chaw no. Ces nws txawm mus has txug qhov kws tas Nyab Laj teb, thaum ub mas nws muaj ib ntsuj kws nyob rua peg, muaj ib zag kws nyob rua peg Nyab Laj qaum teb mas muaj cov Moob ua teb chaws hov mas nim yog koom haum CMA mus qha kuas Moob ua teb chaws no. Ces nuav ces yog nws cov lug nws has os. Ces nws tau muab lub txim lam has tas koom haum CNA yog ua teb chaws. Es yog ua teb chaws le nuav es Moob pluj Moob tuag no ces txhais tau has tas koom haum CNA yog lub koom haum kws tua tuab neeg. Ces nws txawm txhais le nuav. Ces mej pum has tas nuav yog kev tsim kev kub ntxhuv, tsis yog tsim tsaa koom haum lug moog khu kuas Moob nyob sib hum xeeb, tab sis tsim tsaa koom haum lug moog ua tsov ua rog. Tsim tsaa koom haum lug moog ua tsov ua rog xwb, nyuam qhuav taws thawj cov lug xwb tub yuam kev taag le na, tub ua teeb meem taag le na. Es peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, mej lug xaav txug dlaab Ntxwg Nyoog tej num, dlaab Ntxwg Nyoog ua mas nws ua le nuav. Vim le caag kuv txhaj has le nuav? Ua caag na, mej saib, koom haum CMA nuav, teb chaws Amelikas puab puas tau leeg paub? Puab puas muaj ntaub muaj ntawv leeg paub lub koom haum CNA nuav? Lub koom haum luj tshaaj plawg kws ntseeg Vaajtswv nyob hauv koom haum CNA yog nyob teb chaws Amelikas tias, nom tswv puas leeg paub? Puab yeej leeg paub. Yog le koom haum CNA puas yog ua teb chaws? Nom tswv yeej paub has tas tsis yog ua teb chaws. Puas yog? Koom haum CNA nyob rua Nplog teb, lossis cov ntseeg CNA nyob rua Nplog teb, nom tswv Nplog puas paub puab tej kev cai? Hab nom tswv Nplog puas paub has tas puab puas yog ua teb chaws? Puab tsis yog ua teb chaws yom, puas yog? Tub yog vim puab pum has tas tsis yog ua teb chaws, nom tswv txhaj le ua ntaub ua ntawv tso cai rua muaj tsev pe hawm Vaajtswv, muaj tuam tsev, muaj koom haum huv lub teb chaws, muaj kev saib cov ntseeg, kev cob qha cov ntseeg moog lug, muaj tshawj rua txhua lub zog kws muaj cov ntseeg CNA nyob. Nyob rua Thaib teb, luag puas ntseeg has tas lub koom haum CNA kws luj nyob rua Thaib teb yog ua teb chaws? Nwg tsis muaj qhov ua teb chaws nyob rua huv. Nom tswv yeej ua ntaub ntawv leeg paub has tas tej nuav nwg tsis muaj cuam tshuam kev ua teb ua chaw. Nyob rua Nyab Laj teb, lub koom haum kws luj tshaaj plawg kws nom tswv ua ntaub ua ntawv leeg paub yog koom haum CNA hab xwb. Es yog le ntawd koom haum CNA no na, nyob Nyab Laj teb puas yog ua teb ua chaw? Nwg tsis yog ua teb ua chaw. Yog has tas koom haum CNA ua teb ua chaw, nyob lub teb chaws cob tsib teb chaws Nyab Laj ntawd yog lub teb chaws kws nruj thib ib, yog lub teb chaws kws nruj tshaaj plawg. Ces yog has tas koom haum CNA yeej txuj kev cob qha yog cob qha ua teb ua chaw no ces ua caag cov ntseeg CNA na, cov ntseeg Vaajtswv kws yog zwm rua koom haum CNA na yeej tuag taag hab. Nom tswv yeej muab lub koom haum kaw na. Es yog le zag kws tshwm sim peg qaum teb puas yog koom haum CNA moog cob qha kuas ua teb ua chaw? Nwg tsis yog le. Nwg muaj nwg cov kws nwg sawv nwg tom haav quav poj lug ua xwb ne, nwg tsis cuam tshuam koom haum CNA ne. Ces yog le ntawd ces yuav muab lam rau koom haum CNA tsis tau, luag yog nom yog tswv na. Es yug yog leej twg na? Yug yog leej twg na? Yug yog ib tug miv nyuas Moob nyob rua ib lub teb chaws, es yug tub tsis paub, ua le kuv has na, es koj tub nyob kag tim teb chaws Amelikas ko ne, es koj tub tsis paub koom haum CNA txuj cai yog le caag ne, es koj yuav moog foob luag no koj foob le caag na? Koj moog foob koom haum CNA no koj yuav foob le caag na? Koj foob me, ua ntaub ntawv moog foob rua tom nom tswv Amelikas, ua ntaub ntawv moog txug tau puab tas tus no ntshe yog yuav coj moog noj tshuaj xiam hlwb os, rau qhov nwg tsis tshua meej pem lawm sub na. Koom haum CNA no, tsaa koom haum thoob qaab ntuj, ua tsev tshawj thoob qaab ntuj, es tej nom tej tswv luag nav thwm luag ntseeg has tas lub koom haum nuav yog koom haum ncaaj nceeg, koom haum kws ua raws kev raws cai fwm nom fwm tswv, qha tej laj mej pej xeem hloov lub neej luag ntawm txuj kev kws ua tuab neeg yaav taag lug txawm yog tuab neeg phem los hloov tau tuab neeg lug moog ua tuab neeg zoo. Es luag nav thwm luag fwm luag saib taug npaum le hov na, es yug ho moog foob lub koom haum kws qha tuab neeg ua zoo hov has tas ub peb mas peb tsis nyam lub koom haum ko le. No ntshe Amelikas yuav tsaa tus chij le caag rua koj? Xaav txug mej cov tswv yim no mas xaav luag xwb na. Nuav yeej yog lub tswv yim tuaj tom puj ntxawm tuaj, tsis yog tuaj ntawm puj ntxawm tuaj tab sis tuaj ntawm tus dlaab kws nkaag rua puj ntxawm ntawd tuaj. Ntxoov Pov ua puj ntxawm tus thawj tub rog, lug tsa ib lub koom haum lug moog tawm tsam cov ntseeg nyob rua huv CIA no yom. Ces peb pum tseeb tseeb qhov nwg lam koom haum CIA os, ib ces nwg foob koom haum CIA rua txhua lub teb chaws, ces foob moog rua tej nom tej tswv has tas cov CIA mas nwg tsi zoo, nwg tsi ncaj, mas nwg tsi txaus sab. Ncaj tsi ncaj es koj twb tsi paub luas txuj cai na yom. Koj yuav tsum mus ua ntej koj yuav foob luas mas koj tsum mus tshawb has tas koom haum CIA cov cai yog li cas, nqe ib yog li cas, nqe ob yog li cas, peb yog li cas. Nyob rua huv koom haum CIA txuj cai muaj pes tsawg pua txuj cai, muaj pes tsawg pua tsaab cai nyob rua huv, nqai kev cai nyob rua huv. Tus ua txhum li nuav txav txim li cas, ua txhum li nuav txav txim li cas, kev qha txuj moo zoo yog qha li cas, ua li cas, ua li cas, es koj tsum mus kawm tag tag luas cov kev cai tag nrho es koj mam li coj rov qaab lug ntsuag luas tej num es koj mam tas mej koom haum CIA mej ua yuam kev nqai nuav na, mej cov kev cai mas has li nuav tab sis mej ua li nuav na. Ua caag yus twb tsi paub luas tej kev cai, es koom haum txuj kev cai yog li caag no, es koj paub li no koj caag paub ntau luas na yom. Nom tswv mas luas tsi ruam li ntawd, nom tswv mas luas yeej paub tas lub koom haum CIA nuav txawm yog nyob rua Thaib teb, txawm yog nyob rua Nplog teb, txawm yog nyob rua Nyab Laaj teb, los luas yeej muaj luas ib cov kev cai no nyob rua huv cov kev cai ntawd ne, phau kev cai kws tswj hwm pawg ntseeg, tsim tsaa pawg ntseeg ntawd yog ua li cas, phau kev cai kws tu plaub tu ntug, kev teeb meem txhua yaam no yog ua li cas li cas. Es nws muaj nws cov kev cai ntawd coj moog zwm tuab si rua tom nom tswv na. Ces nom tswv kuaj cov kev cai ntawd ntau xyoo, 5 xyoo moog txug 10 xyoo, 15, 20 xyoo tuaj, luas kuaj tau zoo zoo luas mam li ntseeg has tas lub koom haum nuav yog lug ntawm txuj kev ncaj nceeg, txuj kev ntseeg tag tag. Luas mam li xee ntaub xee ntawv pub cai lub koom haum ntawd ua ib lub koom haum rua tuab neeg tuaj zwm, coj puab cov npe puab cov pej xeem tuaj zwm rua huv. Teb chaws Amelikas los tuaj yaam, teb chaws Thaib los tuaj yaam, teb chaws Nplog los tuaj yaam. Es yug hov tes yug tsaa yug lub koom haum tav tsi tau los yug cav moog has ua tawv tawv has tas kuv muab 30 nub rua mej xwb na, teb kuv mas teb na, tsi teb mas kuv foob mej tam sim ntag na. Xav luag, cas yuav ua tau zoo luag tag npaum. Ces kuv has rua mej has tas kuv tsi yog ntxub ntxaug nwg os, tab sis kuv has le kws puag ntxawm puab has xwb na. Rua qhov puag ntxawm puab mas puab has tas Ntxoov Pos yog puab tus thawj tub rog, mas tom ntej nuav mas puab tus thawj tub rog yuav lug ntaus tsuv ntaus rog, yuav lug ntaus Moob cov yeeb ncuab no na. Ces cov Moob tus yeeb ncuab yog Suav, yog Nyab Laj, yog Nplog, ua caag tsi lug ntaus, caag tsi lug ntaus ho ca le lug tsim tsaa koom haum lug ntaus cov ntseeg no na. Ces mas paub tas puag ntxawm puab cov yeeb ncuab yog cov ntseeg xwb, ces yog cov yeeb ncuab yog cov ntseeg ces puab yog dlaab tsi hab puab yog leej twg? Puab yog dlaab Ntxwg Nyoog xwb. Ces yog puab yog tuab neeg kuas dlaab Ntxwg Nyoog nkaag rua huv puab ces dlaab Ntxwg Nyoog txib puab ua cov num ces puab xav Suav tas cov ntseeg yog puab cov yeeb ncuab no xwb na. Ces nuav yog Ntxoov Pos lug ua puag ntxawm tej num kws puag ntxawm muab Ntxoov Pos tsaa ua puag ntxawm tus thawj tub rog, es lug tsaa koom haum, lug nrhav teeb meem rua cov ntseeg kws nyob rua huv koom haum CIA no na yom. Ces peb mam saib moog ntxiv saib Ntxoov Pos tej num kws yog puag ntxawm tus thawj tub rog es lug tsaa koom haum tiv thaiv puag ntxawm hab Nuj Loob ob tug saib yuav ua caag os, saib yuav ua li caag tom ntej na. Ib qhov kws nwg ab lam rua koom haum CIA hab no mas nwg ab lam li nuav na. Ces Ntxoov Pos nuav cov lug mas nwg ab lam has tas koom haum CIA yog ib lub koom haum, yog ib cov ntseeg kws cob qha kuas Moob tawg ua paab ua pawg, cob qha kuas sib ntxub sib ntxaug, cob qha kuas ib tug tawm tsaam ib tug. Koom haum CIA yog lub koom haum kws qha li hov mas nwg tsi txaus sab nwg yuav foob. Es nwg has tas yog nyob rua lub teb chaws kws tsi muaj kev ywj pheej ces txawm yog kuv tug kwv kag los mus ntseeg no kuv yeej muab laij tawm li hab. Hab tsi taag li ntawd nwg tseem tas yog peb Moob nyob muaj teb muaj chaw mas cov nuav mas txaus nteg kaw los nteg kaw, txaus nteg coj mus rau txim coj mus ua caag los ua li. Tshuav nwg tsi tau has tas raug tua pov tseg los tua li, tshuav nwg tsi tau has lu lug hov xwb. Tab sis Ntxoov Pos, Ntxoov Pos, peb Moob txuj kev npau suav ntshe moog tsi txug li os. Na nub nwg nuav es tsaa 80 10 lub koom haum, twb tsi yog mej nyaav nyuas tsaa xwb, Moob tsaa 80 10 lub koom haum, 20 30 lub koom haum, 40 50 tawm xyoo dlhau lug Moob muaj pes tsawg caum lub koom haum. Tub paab tsi tau kuas peb Moob txawj sib zam, txawj sib hlub, txawj sib khu. Es nub nuav koj nyaav nyuas lug tsaa koom haum thawj thawj lub nuav xwb, Es tsaa kag lub koom haum tiv tav los tsis tau, es koj tawm tuaj thav thawj dlaim video xwb ces koj twb has lus ua tsuv ua rog lawm xwb, yuav cas tsaa tau koj lub koom haum lus tiv thaiv dlaab lawm. Es koj lam has tas cov ntseeg nyob rau CNA mas nim dlaag, nim lug has quas tuab neeg sib faib ua paab ua pawg le hov mas tsis yog lawm. Puas yog mas? Ua li peb has taag los has dlua, qhov kws Moob tawg ua paab ua pawg mas nwg tsis yog koom haum CNA qha kuas Moob tawg ua paab ua pawg. Qhov Moob tawg ua paab ua pawg mas yog Moob cov nam dlaab ua rau Moob tawg ua paab ua pawg xwb os. Yeej yog le hov xwb, ib xeem muaj ib tug dlaab ces yeej tawg ua paab ua pawg le xwb mas, nwg tsis sib hum le xwb. Koj nyob tsis tau nrug kuv, kuv nyob tsis tau nrug koj le xwb, nwg yog le hov xwb ne. Es yog Moob cov dlaab ua rau Moob tawg ua paab ua pawg xwb, nim yog CNA ua rau Moob tawg ua paab ua pawg. Ua li kuv has, tus ntseeg nuav moog ntseeg Vaajtswv lawm, es nwg txawm zwm rau CNA hab tsis zwm rau CNA los xij, nwg tsis yog tus laij nwg tsev neeg, tiam sis nwg tsev neeg yog tus laij nwg tawm. Kuv moog ntseeg Vaajtswv lawm, tsis yog kuv laij kuv cov kwv tij, tab sis kuv cov kwv tij laij kuv tawm. Nuav es ho muab lam has tas kuv nim moog ntseeg tau txuj kev kws nim muab suav dlawg cais. Kuv moog ntseeg Vaajtswv tes kuv tsis cais mej los mej ca muab kuv lawv tawm le xwb no na. Ces yog le hov ces leej twg yog tus cais mas? Moob cov dlaab cais tag. Ces yog le ntawd ces yeej tseeb le peb has. Es yog le ntawd ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, nub no mej lug koom rua dlaim video ntawm nuav mas kuas mej ncu qab ntsoov has tas Ntxoov Pov tsaa Ntxoov Pov lub koom haum txawm yuav le caag los xij, yeej yog nyob ib ceg ntawm Pug Ntxawm tuaj no na. Rua qhov Ntxoov Pov yog Pug Ntxawm tus thawj tub rog kws Pug Ntxawm tsaa Ntxoov Pov lug moog ua tus thawj tub rog kws yuav coj Pug Ntxawm cov tuab neeg lug moog ua tsuv ua rog rua tom ntej nuav no na. Ces nub no peb pum tas Ntxoov Pov ua Pug Ntxawm tej num kws lug moog ua tsuv ua rog lawm, ces tsis yog ua tsuv ua rog ntawm saab kws cev nqaj dlaim tawv es coj Moob moog ntaus tsuv ntaus rog txeeb teb txeeb chaw os, yog lug moog tsim tsaa koom haum tawm tsaam kev ntseeg Vaajtswv no xwb na. Ces peb pum meej has tas ntsuj tsuv rog kws Pug Ntxawm ua ces yog ua le hov xwb. Ces yog no peb mam saib rua tom ntej na cov phooj cov ywg cov nam cov txiv suav dlawg, peb mam saib rua tom ntej saib lub koom haum kws tiv thaiv dlaab ntawm nuav es yog Pug Ntxawm tus thawj tub rog lug tsaa nuav saib yuav zoo le caag rua tom ntej na. Es peb mam saib txuas mus ntxiv tom ntej. Es dlaim video ntawm no ces kuv tso tseg le nuav xwb, muaj dlaab tsi los peb mam tham rua tom ntej na. Ua tsaug ntau.